こんにちは。優しい日本語のお話です。タイトルは猫と目覚ましです。ゆっくり聞いてください。毎朝6時に目覚まし時計が鳴ります。リンリンリン。猫のミケはその音が嫌いです。ミケは寝るのが大好きです。ミケは目覚まし時計を見ます。この小さい箱はなんでうるさいのと思います。ミケは手で目覚まし時計を叩きます。でもまだリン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 。ミケはびっくりします。にゃ、ミケはジャンプします。次にミケは目覚まし時計を噛みます。でも目覚まし時計は痛くありません。ミケの口が痛くなりました。その時、女の人が起きました。女の人は笑いました。ミケ、朝ですよ、と言いました。しばらくして目覚まし時計は止まります。ミケは勝ちました。ミケはまた寝ます。とても幸せです。では、ここからは Words to Remember です。一緒に声に出して読んでみましょう。猫、cat、目覚まし時計、目覚まし時計、alarm clock、朝、朝、morning、音、音、sound、女の人、女の人、women、手、手、hand、paw、口、口、mouth、箱、箱、box、毎朝、毎朝、every morning、6時、6時、6 o'clock、その時、その時、at that time、しばらくして、しばらくして、after a while、sound words、ringing、ringing sound、にゃ、にゃん、ban、ban、嫌い、dislike、好き、like、うるさい、noisy、びっくり、surprised、痛い、painful、幸せ、happy、なる、to ring、寝る、to sleep、起きる、起きる、to wake up、見る、見る、to see、to look、叩く、叩く、to hit、噛む、噛む、to bite、止まる、止まる、to stop、笑う、笑う、to laugh、言う、言う、to say、漢字、猫、cat、目、eye、覚める、wake up、字、time、up、け、measure、時計、clock、目覚まし、alarm、朝、morning、音、sound、女、women、人、person、手、hand、口、mouth、止まる、stop、寝る、sleep、起きる、wake up、見る、see、言う、say。今日のお話と Words to Remember 漢字コーナーはここまでです。聞いてくれてありがとうございます。チャンネル登録といいねをお願いします。また優しい日本語で会いましょう。